lai i tuzan hi hika bulletin khan mino kha um ti lo ca mino nan tangtar te kha ka philh siatai ka hal i ah ka philh ka thei ve lo e ti a thang ka vun chawn i a fiang ve lo a hnu ah khan a fiang ṭhan i cute ko ca ka vun rel tikah khan nan tang tangtar te hi ka i Philippi a ngan pen hi a hme pen hi chung te hi nanmah hi ka tukum rianṭuantu vialte upatnak caah peknak caah hi te hi a donghnak te ah hrawm ti dingah sawm kan duhmi hna si. Hi te hi a donghnak te ah vun hrawm dingah sawm kan duhmi hna si. I hi Philippi cauk hi Paul nih a ṭial tikah hin a ruang tampi ummi tukum tutan ah hin kum dongh zarh a si i hmaizarh in cu kum thar a si lai i a karlak te ah hin a vun ton khat in cun a si thiam ngai ti zong ti khawh a si. Khat in cun kum thar deuh ah va si sehlaw timi zong kha a si thiam ngaimi a si. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi chan chung te ah khan a ṭha bik tu in khan vun chimh khawhnak ka zuam lai i nihin ni ah tuzan ah hin Philippi dar hnih chung te hi hi kan tang mino tangtar te hi a kamh hnih tein kum hlun le kum thar kum hlun rian a ṭuanmi ca zongah siseh kum thar ca zongah siseh a pahnih tein kemh tein chim khawh kaa zuam lai timi te kha a pakhatnak te ah kan i fian khawhnak ding ca vun sawm ta kan duhmi hna si. Hi Philippi cauk hi Paul nih ca a kuatmi hna a si i Philippi cauk hi AD 60 hrawnghrang ah ṭialmi a si timi hi mi cheukhat commentary nih cun an ṭial. AD 60 hrawng ah Paul nih Philippi khua ah ca a kuatmi hna a si ti kha kan hmuhmi a si. Cu Philippi khua ah ca a kuat hna tikah Paul hi cu lio ah hin Paul hi thong a tla i Rom thonginn chungah um lio a si. Rom thonginn chungah um lio ah Philippi Pathian bia kha a cawnpiak hna i Khrihfa ah an lut i cu Khrihfa an lut hnu i a chuahtak hna hnu ah Paul cu thonginn ah thong an thlak i Rom ralkap pawl nih an tlaih i thonginn chung um um tikah cu thonginn chungin cun cu Philippi cauk te hi ca a kuatmi hna a si timi te kha pakhatnak ah a background hi hi Philippi a ngan pahnih kan i fian khawhnak ding caah hin a background te hi thil hnulei thil umtu ning te kha vun chim ta ka duhmi si. A pahnihnak ah Philippi cauk hi Europe ram atu Europe ram nan theih bantuk hin hi Europe ram chungah a hmasa bikmi a hmasa bik Paul nih Khrihfabu a dirhmi a si. Korin khua zong ah a dirh hmasa lo. Cun Galati le cun a dangdang Philippi sorry a dangdang Ephesian te pawl a dangdang ah hin Khrihfabu hi a dir hmasa lo. Paul nih Europe ram chungah Khrihfabu a dirh hmasa bikmi cu hihi Philippi khua chung i Khrihfabu hi a si timi hi a pahnihnak ah kan i fian khawhnak ding caah vun chimh ta ka duhmi si. A pathumnak ah hi Philippi cu hi Paul nih Khrihfabu a dirhmi hna a dirhmi ah a siaherh bikmi a si ti kha a pathumnak ah kan hmuh khawhmi a si. Zeiruangah dah cu tluk in Philippi khua i Khrihfabu hi Paul nih siar a herh ngai kan ti si ahcun a hmasa bik ah a dirhmi Khrihfabu a si. Cu lawng si loin Khrihfabu a dirh lio ah biatak tein Khrihfabu nih Paul hi an ṭanpi i biatak tein Paul kha thazaang an pek i Khrihfabu Philippi i Khrihfabu member vialte nih Paul kha biatak tein an ṭanpi i Jesuh Khrih kha thih thih ngam bak in an ṭanh i Jesuh Khrih thawngṭha chimtu Paul zong kha biatak tein an ṭanhmi a hmuh tikah hin Paul nih a dang Khrihfabu a dirhmi nakin a siaherh khunmi a si timi te kha a pathumnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cun Paul nih thonginn chungin ca a kuatmi hna a ruang te kha pahnih in vun chim ka duh i cu tikah cu tluk a sia a herhmi hna cu thonginn a vun tlak tikah Rom ralkap pawl nih an tlaih i thonginn chungah a um tikah cu thonginn chungin Paul nih Philippi hna sinah ca a kuat hna tikah ca a kuat hna nak a ruang pahnih te kha vun chim ka duh i a pakhatnak ah zeirong ah ca a kuat hna ti ahcun Philippi Khrihfabu kha midang rianṭuantu nih an doh hna cun cawnpiaknak dang phundang vun chim ahcun doctrine ka ti lai cu. Cu Khrihfabu a dirhmi Khrihfabu ah khan Philippi chung i a dirhmi Khrihfabu chungah khan adang minung nih an ra i cucu Khrihfabu kha an doh. Cu an doh tikah cawnpiaknak a dang kha an Khrihfabu ah a lut. Cun cu Cawnpiaknak a dang kha an Khrihfabu ah a vun lut tikah zeidah um ti ahcun an Khrihfabu chungah buaibainak um. Cu pakhatnak ah timhnak ngei in ca a kuatmi hna a si. A pahnihnak ah zeidah um ti cu Philippi Khrihfabu chungah hruaitu upa i rem lonak le lung i khah lonak a chuahpi. A pakhatnak ah cu thawngtha dang kha Khrihfabu Philippi Khrihfabu ah an va lutpi i cun cawnpiaknak dang kha an chuahpi tikah zeidah um cang ti ahcun division spirit timi party spirit timi kha cu Khrihfabu chungah cun um cang. Cu um tikah cun cu a lenglei a vun lutmi bia nih khan a lenglei in a vun lutmi doctrine a lenglei Paul nih a cawnpiakmi hna a leng in bia bia vai wan ti ti lai a dang thawngṭha kha a va lut tikah zeidah a cang ti cu nih cun an Khrihfabu kha Paul nih a dirhmi Khrihfabu chungah khan a tuitam hna. A tuitam hna tikah zeidah um cang ti ahcun party spirit timi um i hruaitu upa chungah doctrine ah i khalh lonak rianṭuannak kha i khalh lonak te a vun um tikah Paul nih cu thong cu Philippi khua chungah cu thong cu um timi Philippi Khrihfabu chungah cu dirhmun cu an dir timi kha Paul nih Rom thonginn chungin a vun theih tikah siaherhnak tein a vun kuatmi hna a si timi te kha kan i fian khawhnak ding caah vun chim ka duhmi si. Kha si ahcun dal hnihnak kan luh hlan te ah darkhatnak te kha kan kal ta lai i darkhatnak kha zeidah kan hmu ti ahcun pakhatnak in hleikhatnak ah khan Paul nih Khrihfabu cungah lawmhnak bia a chimnak te kan hmu i cucu zeidah a si ti ahcun Paul nih darkhatnak verse 1 in hleikhat tiang ah khan zeidah a chim ti ahcun Paul nih Efesa cu Khrihfabu sinah lawmhnak bia a chim i cucu lawmhnak bia a chimmi cu maw Efesa Khrihfabu hna Pathian rian ka ṭuannak ah Pathian Khrih Jesuh thawngṭha ka aupinak ah nan ka ṭat i nan ka dawtnak ka hmuh tikah hin nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Keimah nan ka ṭanh si lo, cucu nan ṭanhmi kha keimah nan ka ṭanh si loin seltu Pathian Jesuh Khrih nan ṭanhmi a si timi ka hmuh tikah hin nan cungah hin kaa lawm timi lawmhnak bia a vun chimnak kha ka hmuhmi a si. A tirim ti si ahcun thonginn chung ka um lio ah zongah nan ka philh lo i leng i rian ka ṭuannak zongah nan ka philh lo i biatak tein ka caah hin rian nan ṭuanmi ka hmuh tikah hin nan cungah hin kaa lawm tuk timi te kha dal khatnak pakhat in hleikhat chungah khan Paul nih Efesa sinah lawmhnak bia a vun chimhmi hna kha kan hmuhmi a si. Cun dal khatnak 12 in 30 tiangah khan zeidah chim tiah cun nun hi Khrih a si timi kha a vun cawnpiak hna i a pakhatnak ah Paul nih Efesa sorry Philippines member hna sinah lawmhnak bia an ṭanpinak le Pathian an i bochannak sinah khan lawmhnak bia a vun chim i a pahnihnak ah cun cucu nan ṭanpimi hi nun hi Khrih a si timi kha a vun peh hna timi kha kan hmuhmi a si. Cu tikah Pathian le Khrihfa rian ka ṭuanpiak ka ṭuannak ah dotu an um leng sihmanhsehlaw cu cungah ṭhatlonak an tuah ka cungah ṭhatlonak an tuah zongah kaa timh bikmi cu ka duh bikmi rian cu leng mileng midang nih an ka doh kha an ka dohmi kha si loin kei nih kaa timh bikmi cu hi Bawipa rian ka ṭuannak ah hin tlamtling tein ka dih kho maw timi ṭuan hi a si timi te kha a pahnihnak ah a vun chimmi na kan hmuhmi a si. Cu tikah an chungah Khrihfabu chungah rian ka ṭuan tikah hin kaa timhmi hi member sinah a si lo. Kaa timhmi cu Pathian nih rian a ka fialmi rian hi tlamtling tein ka dih kho maw timi hi kaa timh bikmi a si timi kha Paul nih a cawnpiak hna. Siaherhnak in ca a vun kuatmi hna kha kan hmuhmi si timi te kha a tuinak tein chapter pakhat chungah kan hmuhmi cu Paul nih lunglawmhnak bia a chimh. Culawng si loin Paul a rianṭuannak ah an bawmhchannak sungah a vun chimh. Cu a pathumnak ah nun hi Khrih a si. Kei ka caah cun nun hi Khrih a si ko. Ka caah cun vawlei thil hi a si zeihmah a si lo. Kei ka caah cun a tang thil hi zeihmah a si lo. Kei ka caah cun ka nun hi Khrih a si ko. Ka nun ah siseh ka thi ah seh ka thih zongah Bawi Khrih caah ka thi lai i ka nun zongah Bawi Khrih caah ka nung lai i nihin ah lam a ka sertu Pathian thawng a ka theihtertu biatak ka hngalhnak hnu ahcun cu biatak cu ka ṭanh lai i cu nih cun ka nun a thih zongah ka nun zongah cucu kei nih ka ṭanh bikmi cu cu Khrih cu a si ko timi te kha a vun chimnak hna kha ka hmuhmi si. A donghnak vun pe a vun peh mi cu cu vialte cu ka ṭanh tikah hin ka kal lakah hin dotu tampi an um. Cu rian ka ṭuannak Bawipa rian ka ṭuannak ah hin Kan hnulei in ka pawngkam in soiseltu tampi an um, dotu tampi an um. Sihmanhsehlaw soiseltu hna le dotu hna kha kei ka caah cun kaa timhmi a si lo. Kei nih kaa timhmi cu Bawipa nih rian a ka khinhmi tlamtling tein lim hi kei nih kaa timhmi a si ti kha Paul nih ca a kuatmi hna nak kha ka hmuhmi si timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Cu a pahnih Dal hnihnak ah zeitindah a thawk ti ahcun Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw tiah a pakhatnak ah cu vialte cu Paul nih a sining le Paul nih aa timhmi Khrihfabu chung i aa timhmi vialte kha a vun chimh dih hna hnuah zeidah aa thawk ti ahcun Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw tiah biahalnak in a thawk colh hna. Zeiruangah khi Paul nih biahalnak in chapter 2 ah biahalnak in a thawk hna kan ti si ahcun khi vialte kha Paul nih Efesa Philippi chungah sorry Efesa ka ti peng sorry Philippi chungah Paul nih Khrihfabu a dirhmi chungah pakhat le pakhat i rem lonak pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak cun pakhat le pakhat i pawmnak doctrine i khat lonak thil kha a um tikah cu Khrihfabu cu buaibainak in a chuak a um timi a theih tikah thonginn chungah a um fawn amah nih le a kal kho lo Rom ralkap nih thong an thlak lio a si. Cikcin he Rom thonginn chung um lio a si. Cu tikah siahernak he a vun kuat hna tikah thil a sining te kha a vun chapter pakhat na a vun fiat hna hnu ah bia a vun ti a vun hal cawmi hna cu maw Efesa Khrihfabu hna Khrih chung in nan nunnak nih hin an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Khrih chung in nan nunnak nih nan sinah ka um lio ah cun Bawipa nan i bochan, Bawipa bia nan chim, Bawipa nan tlanh asinain nan sin ka kal hnu ah, nan sin ka um lo hnu ah Khrih a ṭhawnnak, Khrih a dawtnak nih khan Khrih dawtnak chungah hnangamnak hi nan ngei taktak ti maw tu ah hin timi kha biahalnak a vun thawk hna, a vun thawk hna i a pahnih a vun timi hna cu a dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Cu Khrih dawtnak nan co hnu ah nan Khrihfabu chungah Khrih dawtnak nan co hnu ah Pathian dawtnak nan hngalh hnu ah cucu Khrih dawtnak nan co hnu ah mi tampi nih maw an toilen ko hna mi doctrine a hmaan lomi nih cu maw nan cungah dawtnak thinlung nan ngeihmi vialte kha nan thlau vial nan thlau dih i i rem lonak maw nan chuahpi timi kha a pahnihnak ah biahalnak in a vun thawh ṭhan hna. A pathumnak ah a vun timi hna cu Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw tiah a vun ti hna i nan sinah ka um lio ahcun Pathian in bochan i Thlarau he hawikomhnak nan ngei i Pathian nan ṭhanṭhat sihmanhsehlaw nan sin ka um lo hnu ah maw Thlarau he i hawikomhnak hi nan caah nan cungah hin a cat maw Thlarau he i hawikomh loin maw nan cungah nan Khrihfabu cungah buaibainak maw nan khat ko i remlonak in maw nan khat ko timi kha biahalnak kha a vun a pathumnak ah a vun tuah ṭhanmi hna kan hmuhmi a si. Cu a vun timi hna cu pakhat le pakhat nan i dawm i doi nan um nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual te um u law kaa lawmhnak kha tlinter u, tiah a ti hna i cu tikah Paul nih cu vialte cu a vun hal hna a vun hal hna hnuah cucaah dawtmi unau hna hika ah nan a hlan lio i na sin ka rak um lio i nan sin i rian ka ṭuan lio i Khrih thawngtha ka aupi lio i biatak kha nan ṭanh i Pathian i huikom nan ngeih tawn bantukin nihin ni ah cucu dawtnak nan rak ngeihmi dawtnak kha nan cungah hin um ti lo maw? Nan Khrihfabu cungah dawtnak hi a leng ti lo maw? Nan Khrihfa cungah nan Khrihfabu cungah pakhat le pakhat zaangfahnak hi nan ngeih ti lo maw timi kha a vun cawnpiaknak mi hna kha ka hmuhmi a si. Cu a vun peh rihmi cu hika entainak i um hlah u, cun pakhat le pakhat i zangfah u, pakhat le pakhat toidor thinlung ngei u law timi kha cu te cu nan sinah pei ka rak chimmi bia a si ko cu timi te kha a vun peh hna i cu te cu a vun cawnpiakmi hna kha ka hmuhmi si timi te kha vun chim ka duhmi si. Cu a hnu ah vun peh chimmi cu nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput si seh tiah a ti hna i cu tikah nan sin i ka rak um lio i Pathian bia kan chimh hna, Pathian thawngtha bia ka aupi, Khrih thawngtha ka aupi lio ah nan sin i nan lungput nan sinah biatak ka chim i biatak ka chimmi kha nan ṭap bantukin nihin zongah hin unau hna nan thinlung cu Khrih nih a rak ngeihmi thinlung put kha a hlan lio i kan chimh tawnmi hna biatak ṭan u tiah ka timi biatak bia kha kan chimh tawnmi hna Khrih lungput kha siseh tiah a timi hna kha kan hmuhmi a si. Cucaah nihin ah Khrihfabu ah hika chim ka duhmi dawmi unau hna hi te hi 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 kan tangtang hi a ṭha ngai. In hin a chim ka duhmi cu hi hi zeitindah a si ti ahcun an kal lakah dawtnak remnak um lo tikah an kal lakah i thih thiam lonak um tikah hruaitu cio ah i hmuh thiam lonak um tikah an Khrihfabu chungah doctrine doctrine i khah lonak um tikah hin Paul nih bia a cahmi hna chungin biapi bik ah a chuahmi cu maw unau hna pakhat le pakhat i daw u pakhat le pakhat i rem u pakhat le pakhat i zaangfah u timi hi Paul nih a bia a cah bikmi hna. Paul nih Philippi cauk chungah cakuat chungah a khi verse khi cu hi pahnihnak te hi a si timi te kha vun chim ka duh i Paul nih a vun thok a vun chim a vun chim hnu a hnu a hnu bik ah a vun timi hna cu cucaah dawmi unau hna nan lungput cu Khrih nih a rak ngeih tom a rak ngeihmi lungput kha siseh tiah a ti hna i cucu Khrih nih a ngeihmi lungput cu zeidah a si timi te kha tuzan ah thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Paul nih Paul nih Khrih nih a rak ngeihmi lungput siseh tiah a ti tikah hin zei khi dah Khrih a lungput cu a si timi te kha a toi khawhnak chungin thazaang ding ah sawm kan duh. A pakhatnak ah Khrih thinlung cu dawtnak thinlung a si. Khrih thinlung cu dawtnak thinlung a si. Jesuh Khrih nih van le vawlei sunparnak vialte kha a ngei dihmi ko a si ko nain cu vialte cu Pathian sinak kha hramhram i aa cuh lo i misuami kan ca misuami a kan dawt tuk ruangah misual kan caah nun a a hlo i misual kan caah nun a pek bantukin nannih zong hi nan lungput hi Khrih a rak ngeihmi lungput si seh law timi kha Paul nih bia a cahmi hna a si. Cu Pathian dawtnak cu nan cungah leng sehlaw Khrih nih a ngeihmi thinlung put cu dawtnak thinlung a si i cu dawtnak thinlung nih cun nan Khrihfabu cungah hin leng sehlaw cu Pathian nih a ngeihmi Khrih nih a ngeihmi dawtnak nih hin nannih hi i uk hna seh timi kha a pakhatnak ah a cahmi hna cu nan karlak ah Khrih thinlung put dawtnak thinlung hi leng seh tiah a cahmi hna kan hmuhmi a si. Zeiruangah tiah cun Khrihfabu ah buaibainak a chuak tikah Khrihfabu ah i remlonak a um tikah cu an caah hin dawtnak a leng ti lo timi a vun theih tikah cucaah cun nan nan Khrihfabu chungah hin Pathian cu dawtnak a si caah cu Pathian nih a kan dawt tu ruang mi sawmi a kan dawt tu ruangah a fapa ngeihchun te hmanh kha ui lo te a kan pek bantukin cucu a nun a hloh bantukin misual kan nang le kei ka caah Pathian Fapa Jesuh Khrih a nun a hloh bantukin cucu a dawtnak zong cu kan Khrihfabu nan Khrihfabu chungah um sehlaw nan nunnak he um sehlaw nan nunnak hi dawtnak nih uk seh timi kha a pakhatnak ah a vun cahmi hna ka hmuhmi a si. Atu nak ka vun chim lai ka lam colh lai i a pahnihnak a vun timi hna cu Khrih thinlung cu ser sinak lungput a si ee tiah a ti hna. A pakhatnak ah Khrih thinlung dawtnak thinlung a si i cu dawtnak thinlung nih cun nan Khrihfabu kha dawtnak nih uk seh. Nan Khrihfabu ah remlonak um tikah remnak ser u law nan thinlung cu dawtnak nih uk seh. Khrih nih uk seh. Khrih nih uk ahcun nan Khrihfabu chungah hin remnak um ko lai timi kha a vun ti hna i a pahnihnak ah a vun timi hna cu Khrih thinlung cu ser sinak lungput a si ee ti. Van sungpawrnak a ngei komi Pathian kha sertu Pathian kha misual a kan dawt tuk ruangah sermi minung ah a cang i Sal sinak kha aa lak tiah Paul nih fiang te a cawnpiak a kan cawnpiak mi kan hmuhmi si. Sal nih cun amah a bawi cung i nawl a bawi cung i a bawi nawl loin rian a ṭuan bal lo bantukin amah nawl in rian a ṭuan lo bantukin nihin ni ah nan Khrihfabu cung rian nan ṭuannak ah hin nanmah nawl in rian ṭuan hlah u. Aw kei hi Pathian nih rian a ka khimhmi hi sar sinak in rian a ka khimhmi si ko hi timi lungput in rian na rak ṭuan lai ee tiah a pahnihnak ah a cahmi hna kan hmuhmi si. A pakhatnak ah rian nan ṭuan tikah nan Khrihfabu rian nan ṭuan tikah dawtnak um seh, Khrih thinlung nih uk hna seh nan Khrihfabu kha. A pahnihnak ah rian nan ṭuan tikah kei cu Pathian rian a ka khimhmi hi cungkai in cungcuang rian si loin sar rian nih a ka khimhmi pei si hi a nem bikmi rian pei a khimhmi si hi tiah thinlung put nan ngeih lai i Jesuh Khrih nih van sunparnak a ngeih ko bu ah sar sinak kha aa lak i vawlei ah a ra i nun a hloh bantukin hika Khrihfabu chung i rian nan ṭuan tikah Pathian ram rian nan ṭuan tikah Khrihfabu chung i hruaitu nan si tikah sar sinak lungput in rian nan ṭuan lai i cu lungput in rian nan ṭuannak ah cun nan thinlung cu Khrih nih ukmi siseh law nan thinlung cu Khrih lungput siseh law nan thinlung cu sal lungput siseh. Rian nan ṭuannak ah hin sal thinlung put in rian nan ṭuan lo ahcun buaibainak a chuak peng lai i nan thinlung rian nan ṭuannak ah hin uktu sinak in uktu sinak le cungcuang sinak in rian nan ṭuan ahcun zeitik hmanh nan Khrihfabu hi a ṭhang kho lai lo. I rem lonak a um lai. Cucaah rian nan ṭuan tikah hin dawtnak thinlung a si lai i a pahnihnak ah rian nan ṭuannak ah hin sar thinlung put in rian nan ṭuan ahcun cu nih cun nan Khrihfabu kha a damter lai ee tiah a pahnihnak ah a vun chimmi hna kan hmuhmi a si. A pathumnak ah Khrih thinlung cu toidornak thinlung a si a ti. Jesuh Khrih nih vansupun a va kal tak i tuidawlnak kha aa lak i sar sinah kha aa lak i vawlei ah Calvary tlang ah thisen in nun a hlawh bantukin misual kan caah a nun a nun a liam i misual kan caah amah tein chiatsernak kha aa phorh i misual kan caah amah tein Calvary tlang i thisen thihnak kha aa thim i tuidawr thinlung tein hi vawlei ah a rat bantukin rian nan ṭuannak ah nan Khrihfabu rian nan ṭuannak ah hin keimah ka ti khawh ka tuan khawh ti si loin tuidawr thinlung bu ngei bu tein rian nan ṭuan i Pathian ṭihzah bu tein rian hi nan ṭuan ahcun nan Khrihfabu ah hin a rem ko lai, nan Khrihfabu ah hin a nuam ko lai timi te hna kha a vun chimmi hna kha kan hmuhmi a si. Cucaah hin a chim ka duhmi dawmi unau hna, Pathian Khrihfa Khrih thinlung put kan timi cu Khrihfabu chung i Khrih thinlung put kan timi hruaitu upa tukum chungah hika ah hruaitu hruaitu a ṭuan cangmi nan um i cun hmaikum ah hruaitu a ṭuanmi a ṭuan ding zong nan um nan um te lai. Cu tikah nihin ni ah hmaikum ah rian a ṭuan ding nan si ah tukum chung i rian a ṭuanmi nan si ah Khrihfabu chungah rian kan ṭuan tikah Khrih thinlung put in kan ṭuan lo ahcun buaibainak hi a chuak peng lai. Zeitik hmanh ah Pathian a kan fialmi Khrih thinlung i ken lo i rianṭuannak ahcun a buaibai peng. Tahchunhnak ah minung kan si tikah pakhat lungsau caan kan a sau kho ti lo, thinsau caan a sau kho ti lo. Tahchunhnak ah keimah in ka vun tahchun lai i midang tahchun ahcun a ṭha lo caah rian kan ṭuan tikah tahchunhnak ka duh ning thil a si lo ahcun chairman ka si phingphang ti rian ṭuan bantuk kha a pawi tuk. Paul nih khi bantuk kha a thlak bikmi cu khi bantuk kha si. Nanmah hruaitu nan si ruangah kei hruaitu ka si tiah cungcuang in rian nan ṭuan lai lo, uktu sining in rian nan ṭuan lai lo. Pathian nih rian an khimmi hi cungah ṭhut in cung in hika minung kha ti nam ne in hitin zo in rian ṭuan si loin Bawipa nih rian an khimmi Khrihfabu cungah rian an khimmi cu a cung i ṭhut in hika minung kha hitin fial si loin a tang dirhmun in sar sinak tu in naa lak i sar sinak tu i ṭuan i amah member pawl vialte hna kha lam dingah hruai i mah tu kha harnak in in mah tu kha teminnak in in rianṭuan kha a si timi kha Paul nih fakpi in a cawnpiakmi hna ka hmuhmi a si. Cucaah dawmi nau hna, tukum zongah hi ka rian a ṭuan cang kan um, hmaikum zongah a ṭuanmi nan um te lai. Cu tikah nan ṭuan tikah rian na ṭuan tik rian kan ṭuan tikah Khrihfabu cungah Pathian rian a kan khim rian ṭuan tikah hin Khrih thinlung put, dawtnak thinlung put, sar sinak thinlung put, tuaidor thinlung put ngei lo ahcun Khrihfabu hin rian a ṭuan kho lo. Buaibainak a chuak peng lai. Atu zong hika Philippi chungah zeidah um ti ahcun khi bantuk thinlung um tikah zeidah a chuak ti ahcun an Khrihfabu chungah party spirit a chuak. Na group, kei group timi lungput a chuak tikah an Khrihfabu a buai. Zeiruangah a buai? Rianṭuan tikah hruaitu nih a tanglei sar nun Khrih lungput nun i ken loin bawi sinak thinlung, uktu sinak thinlung in rianṭuan tikah hin Khrihfabu chungah piahtana um. Cucu Paul nih a hmuh tikah fakpi in Khrihfabu ca a kuatmi hna cu rian nan ṭuan tikah Khrih nih a ngeihmi thinlung put, dawtnak, sar sinak thinlung, toidor thinlung rian nan ṭuan lai i cu in rian nan ṭuan ahcun nan Khrihfabu ah a nuam lai i nan Khrihfabu ah Bawipa nih lam an hruai hna lai timi te kha a vun chimh hna ka hmuhmi si. Cucaah dawtmi hna, tukum chungah hika rianṭuannak ah hin mino hna nan sinah vun cah ka duhmi cu hmaikum zong rian nan ṭuan tikah hin cungcuang le si loin sar sinak lungput in rian na ṭuan ahcun cucu Pathian nih an timhpiakmi rian a si. Pathian nih an pekmi a si. Na hruaimi Khrihfabu ah a dam lai i na hruaimi minung ah a tluang lai. Kan ngeihmi cu kan lungput cu Khrih nih a ngeihmi thinlung put kha siseh timi te kha kum thong le kum hlei kum 20 chungah rianṭuantu vialte nih kan ngeihmi thinlung put cu Khrih nih a rak ngeihmi thinlung put in kal hlang hna usih timi te kha a donghnak ah vun chim le vun sawm kan duhmi hna si. Sau deuh te ka vun chim sual ka ngaithiam u law nan dihlak cungah Bawipa nih thlawn ko hna seh.